ŋtsɛ nu ke mekpɔ ye na ebe fifia srɔ̃gbegbe va bɔ nye be me mele gbe bia hafi le gege ɖe srɔ̃ɖeƒe o. Mi nya kpɔ ŋutsu alo mi kpɔ nyɔnua sigbe kɔa, enya kpɔ ewa le ga le si ko mi dze mi ge ɖe eme. Gake gbã la menya be mía tɔgbui kple mía mama wokuna srɔ̃ ŋutsuɔ be akpa dzi aku nyɔnuɔ be akpa dzi hafi míava yi srɔ̃ɖeɖe me. Gake fifia ya mínya kpɔe ko mídzo kple. Ena be nugɔmekuku ɖeke megava li o. Woaɖo srɔ̃ɖeƒe ƒe ava kpɔ be ŋdɔwo le edzi yi ke medze be yeage ɖe eme o ƒe eye ele nu geɖe veve. Akpe. Míaƒe biabia evelia, nenye be eva tu viwò, esrɔ̃ kple dziwòla woge ɖe tɔme eye wobena ɖe ɖeka ɖe, eka adze? Evinye. Aɖe viwòe? Aɖe viwòe? Tso ta aɖe viwòe? Ah, evinye eya bena mekpɔe ɖe dɔme nine good man mekpe fu ɖe mese veve. Ta yi nye mekpɔ be ŋutsu ɖe ne ne meɖe srɔ̃nye esrɔ̃ sometimes atɔ disappoint o gake vi ya evinye koe. Ne be vi ya va disappoint o. Disappoint ŋtsɛ evi ko wònye nam. Evi ko wònye nam. Akpe kaka nɔ ŋkɔ ƒe ŋkɔ ɖe. Ŋkɔ nye nye Lebene. Lebene. Ah akpe sister Lebene. Akpe kaka Eʋenyigba TV. Míade nyigba, míade kɔnu. Eʋenyigba TV. Míade nyigba, míade kɔnu. Akpe kakakaka. Eʋenyigba TV. Eʋenyigba TV. Eʋenyigba TV. Eʋenyigba TV. Míade kɔnu. Míade kɔnu. Míade nyigba. Míade nyigba. Ah! Eʋenyigba TV.